asa di lambungna. Yesus ki sonami si torusi ombuni o andigan rotondiku asabor hatmatondiku lau marnida bohimi lau marnida bohimi tusude hamu haholongan ni rohaku onma tonakku molobor hatau mandapoton tuhaki unang ma tarilu-ilu hamu asa tulus pardalan aku sonang mi tondiki molosahat hotusi oh Jehovah debataku dang dodoan ni rohaku las ni rohai disi las ni rohai disi lo asau asalau tu Yesusku tu nadau ai malumun dorohaku mandapoton debataku asa di lambungna asa di lambungna
prodo kami siap kantor pusat HKBP na diwakilan di Departemen Ekonomi Sosial HKBP ima dong saudara ni alamat kita CMH Fajita SDH so maksud lima Bangunda Parhubas dalam Departemen Ekonomi Sosial lalu bakal waktu tamuna pasangan penghata bahwa ada kami marasa roh secara kaum badua amatna nah kaum badua di hamuna kinang resalukna akapamparan ni amat kanang sorbadua molo pindah itu nasa lilin nao perjalanan ni ngurun ni amat tahun ipadari dahot tamuna dui amuak kapamparan nasa luhuna alana yang secara umur nunga lanjut usia amat tahun nunga berumur 20 tahun lebih somoni dohot dihagabiyo Tampul sudah honompuna nasugabi amat na tutuor. Somoni dohot dia kapangkat. Tampul sudah honompuna nasumapangkat tamu kapamparan na karakna. Somtak hopuna. Somoni dohot di hamorao. Ang hamorao nunga satu hamuna. Kapatan na nangarongke na hurang ang secara hadromau dohot secara umur dohot secara panggiluan kita. Moriat daripada mata Tuhan debata. Ana marhite-hite mata na saur matuo. Dilehon sadat teladan tulusan tu akka nau poso. Dumubi may tuhamuna kapamparan na. Aledala hula tuhapon na buoy tiruan ala memang tohoro na sida manugu-nugu mga jarajari akka yanakon na sida boy berhasil sudik. Ang kiat matong na binukan niya mataon ima marhite-hite na mga dolhon taringot tu hamazuon di bagasan parbinotoan hamazuon mga marhite-hite akasinadonga hamazuon dohon na mangiahi lan akanasonerope na pinangido ni rohatta dohon stasta naing matok-tok kembak kono muna akay nakon na lumubi may asa anggiat laptu dengan na goar ni amatta na saurmador lumubi manguldo behala inang natutuay asa lam darida tong las ni roha songoni dohot pakirimon di inatta na tuador hatan tu hatta madokon ingot tamuma na manguduho kamu ujung ni perdalan na sida ma berek kamu hamuna kapamparan ni amangon amat tondo uluan di hamuna salirnaw amat tondo na mga lehon at kabuna songoni dohot akapitunjuk tu hamuna ubayin na buhay hamu berhasil binotoro takas ala guru senting 2 tahun na disiplin di parhepengon disiplin dohot di ilmu disiplin dohot di hahipason disiplin dohot di hayason pro disudi disiplin 2 tahun iba dari dohot tambah kapamparan na dui dari dohot berkami memang na tiga hamuna tinadda ba iba dari dohot tamuna dohot taringot tuha disiplinoni mole ate me tu hatta ala di tiu pamudo tong hata dohot poda ajar dari gani sian amatta na saur matuor pas marhamuna jaka kapamparan na molodung berhasil hamuna menurut berhasil amat tanah sormagol membina doh membimbing majar dari hamuna ikol lebih berhasil bahwa kano poso lah membimbing membina doh pamajuhon akka para munabi ala itu cita-cita amat tanah sormagol siap mulai agurun nasida saat tu nasormatua nuain nasida langsung ini mati aku oleh sosial AKBP tak kasma hamuna masa nabina akka para takas mahamu mas kumpulan takas mahamu sarani roha takas mahamu na lao mga dudui haringganon goar di amatta nasor bato nunga uli amat taon di tinguluna alay nail ma umuli amat taon dung ditinggal ho kamuna labatan na marhite-hite ke konta kamuna
do kamajo muna tabauli ma amatan tutona tong di panadinga di pudina di hamuna akaboparana pastor hanami dusi ayak ka anak na bisu hamuna do akaburna maroharu hamuna di pasatu hatai alani ikoni ngokka hamotong di budanya matana tutong asa unang marsuang akahata alai naing mai badari dahulu muna pakatik kinan ro labtu sanana mahamotong labtu gabela mahamotong labtu tabana pangkat di hamuna paparanatong labtu tabana ma nakakasiyadongan di hamuna di bawah nang natudua nagurus kumas garibus ate maktangian seupan naruho asa bajang murmu berem maka paparan mini di pedro hanya lahondo di pembangun huliling asarut pede daun nasida pos maroham naguru sedungan tuhat taruho agit matong di pos masuhat tahun naguru bergumpu berhaya pasuk sang katikinan roh jadi iba colo kata set kami naguru da tongkong ma akapaparami sabar maho benget maho mo to pola to beting dari jabon ale imok ma tuhat tayo ngam mutok tong lawang rupi ho atin naguru jadi somona somal ba anu do siap kantor si masahatong nami ba benar perusahaan pasatong matu KIP melalui Departemen Diakoni Sosial HKBP tung macai belgasi tuturulas ni rohanami di keharian muna di bagasan opason ala hubir kami ria hamuro dakapala utaka pami ya congono torok muna jadi tung moleate ma dituhatta moleate ma dilakamuna ipasa muro di bagasan perdalanan laos ipasami jupang muna sude hami pinopari na tua-tua odo inanami na tua-tuai naong mabalu jadi nakinian nung awala kami hata sian na tua-tua anggo dijauh bodoh hamu mangi dokotang muna alai terserah diamu mah jadi tuamu mau pasat kami so dia teknisna lakamuna do haroro munau tem belakangan Berarti tuh kan jangan pulang dulu. jadi do pai mahamuma nang pala olo ayo pernah ipapungin at taulus tuhamu nakkinasa jalan-jalannya kompak ya namanya jadi akan ku cari aku menangis seorang diri hatiku selalu ingin bertemu untukmu. Aku bernyanyi untuk ayat tercinta. Aku ingin bernyanyi walau air mata di pipiku. Ayah, dengarkanlah aku ingin bertemu walau hanya dalam mimpi. Lihatlah hari berganti
Demikianlah lagu dari kami keluarga mengenang ayah kami tercinta yang kini akan meninggalkan kita dari rumah ini. Akan kita berangkatkan ke tempat peristirahatnya. Salam buat kita semua, keluarga, anak-anaknya, yang hadir pun yang tidak hadir. Terpujilah Tuhan selama-lamanya. Amin. Selamat jalan, Amang. Segala pesan Amang akan kami ingat. Salah ada kanon nabi dah mingkut tajam nami tu sudah kegumparan. Saya kami memahami sudah amang karena komu dari pangkalan Tuhan dengan dia beskri Tuhan nama mandungani kami. Saya terima Tuhan mahamulu isi sina. Asa tok kita berjumpang muse dengaran lebih dan kata be di surga hasunangan ini. Selamat jalan Bapak. Selamat beristirahat, Pak. Untuk selamanya. Mudah-mudahan doa Bapak selama ini terkabul. Pangupumu cepat-cepat jodoh Pak ya. Selamat jalan, Pak. Kami mengucapkan opung selamat jalan buat opung. Doa dan kami mendoakan opung. Mengabulkan doa-doa opung untuk kami. Biar Tuhan mengabulkan doa-doa opung untuk kami. Selama hidup opung. Selama hidup opung. Kami cepat-cepat doa opung sesuai dengan dan kami cepat-cepat berhasil opung. Sesuai dengan doa opung. Selama hidup opung. Selamat jalan opung. Selamat tinggal opung. Ia kudam macai tong sido wingot saat di Vikion udah nok kudai sona dok ini kamu ikut dok kono do nanti kos asal mau nang mengai tutunga don di bagasan hati Indonesia di dokon tegakkanlah keadilan dan kebenaran untuk masyarakat umum. Amin. Bau nang melas tangan sebentar. Inang udah papahado, bawah tu sudah. Anaknya disuntik kamu. Diakon sosial HKBP dengan Munas Saudara. Kebetulan ada orang menakit di son Waluhama. Alai lawan nasida mata dong starol nasida. Jadi molotupe olah kami na 5 di son Razumi Auma nang sudah Departemen Diakoni Sosial HKBP. Jadi Gatin yang nami Departemen Diakoni Sosial sekaligus dong kantor pusat naraku tuamu pargol-pargosi Farida nasuksu parlopal natabu baidang mazono godang mulai sa marmulai na nasanadong marmula do takanahuli marmula makanadenggan di pinopare na dua na tahun yang asa
kamu solo gudang lihat-lihat ini. Asal lihat panorasan do pagkadian sebelum dari. Imagutan hasahatan asa saat makan uli saat nadenggan julanon di pinopar ni ama namin ang tutuo saat mamura saat gabi dala saat diaka pangabahan natama baik kami ma kudang hasahatan ni
Keluar mahita kacang Sini Bian. Enggak, Cimara. Siapa? Iya, Cimara enggak.
Jadi dia pun selalu ulang-ulang nami bisa. Cara ada, kau dinami, pasal kamu terkasi. Hura-hura yang Maria, kopi.